bw'omuguzi. Omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero unaba omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero unabale mangaye mwana bwenguka katebi omwana bwembe bangaye no menyete ngabaito oche tunde baba ngaye tengakelitoke moiwe ayeta kenda brutaye ayeta kenda brutaye ketutu ngacha kenda brutaye ayeta kenda brutaye monjari ngacha kenda brutaye ayeta kenda brutaye monjari ngacha kenda brutaye ayeta kenda brutaye mwasi kenda brutaye ayo nyama kengae aye omurigereria Ondisi TV omwanchiwa Ondisi TV wantete bipindi kiao kiriukwana igoro yekigusi aigarero otore egikaro yani kyumugusi omugima awasi nyomba chito isano nemo chira na ikiagerete umugusi agatanga chinsanyi isano nemo chinsanyi igonkora giretinga nonyi gwete rero guchure gukurekirwa mangana yekene agesire akanikirwa kuma agasuagwa agasongana akairurwa igwa ekenege pindi gechingekero chimugusi nayo uriyo torigerete onye gutagete gotorora ando zikwego kinege pindi eke gusegwe somya lakini gore hare ne TV yao egendo gokora kugenda si Facebook o search asakoro kwa Ondisi TV News Digital yongore ngakwa nyugule na kuanza kuenjoy igwa onye gutata kwenda nseme ndora tonyore bwego kikima yokogenda YouTube ya Ondisi TV oranore pindi ekekia ekegusie kere igokogenda o search asakoro kwa Ondisi TV News toza komenda digital jimoyo watonyore tari gorioka ogenda se mtandao ito igokotebunga igokoro kwa www.ondisitv.net oanze wenjoy igwa litukulia rero etole abangina nabagaka bagusi engimaji chinsanyi isano nemo ngojitore konyora amangana ayizanyi chisano mongendo kieke ngo baletrande imantara baletre chairman yaitu iliwo chikurwa mabaga kire nyombe kwane ngora baletrande oyo kurukwa coordinator timaite coordinator mwaga gara omubwatani ko baletrande omubwatani iwa tinyombe chisano nemo abuna bangina bale batano mo bomugusi bamwa mugusi ngo jitore kuranyora oyo mubwatani aratwereza ngaki abantu abatano no mombarabi naende mbaka rukimo marite kuguzia marite naronga bosiboli kiango wechere kiango ko narengo amarita yekuguzia mere okunga mekorogoto kwaigwa nyaibu atobeke buya ine omwako kati nayo manyete igoro yabangina babamwa mugusi koranje nagosoreire uneke gusikere mauro no roterundigire tikongo kwana nebirandi otwerera ki chinyombe chisano nemo mbangina kiaba naende eke usinga kibare korokwa ugokorera abu nande gogo chako kwa na marieta basi okire egere tonyore bono tuchake gwatenseka ne chia manietaka karibu sana mwaka mbuya mono abato ligereti iga bone tole chinsani sano nemo chiagusi mugusi mo intonya komo gendi murugi bwa soho pamwe abo mokulia moragori na musoba rojaje mugusina abwata chinyomba chiaye echi chinde na bora nyole nchialengeo lakini chitogo ikera ni sanemo nyombe ntangani iga yalenge yabonareri oyo ngoro kunga mubucha igu aseke gusi ekere nyombe ye
ebona reri yanyore to mumuro yo ko gunga mouru ojete bwanchire na ise mono kyare ngo bwata enyamonyo mo roseri bwango no na kangombo basa akaruko mouru mo basi enyomba ya kabere yarenge ya nyamesanjwa nyaboke nere igabwato mu murariba mu muroyo iga oboire garenge omutwarie kerage mutwario wegaratwara agaite ngoga keba kandi ko twara abantu bayo mucyo ye kumbe ngoge no muntu akanyora abana bakabane bagozira gagojikoenda korora amonyagitari wengo ekarekyo munyagitari uri akamotebia oino muragori akamotebinga ngwaitete ngoge no muntu turi goitwa okonyora omwana bono muroke muswetango ngoge bono rende enyomba ya gatatu nero yari ngukorokwanga ya bosibori nyamoerere nere akanyora bamura babiri akanyora mochorwa na motaborio mwabo mochorwa na motaborio mwabo na bwabo roje abantu ya mochorwa bale bogirangorogoro na bogirango mate motabori mo baroje enyomba ya kane ya renge ya monjari nere omache nere abantu batogetororo babokeire babonyando babo abantu batogete monjari erega chieta akamera gusi akamera nabogere abubakari bogera ali abagambia banene nabo mongino yo nabagambe bali gusi nabo mongino yo paka gaja gukorera machabe ukarego chiari urigireti nyamire urigireti asumbi eyo egekorokwanga nyabweri rogoro enyomba ya gatano yarenge ya mokeira nere akanyora bamura babo manga babo kiambe babo abamuramba arenga abo enyomba iyo nyamekorogoto bono chiko ya gatano mbweri mate bono asomo gusi nyumbende yonsi ya etane tikuchiabwo ngeba paka myamoje yangoro kunganya mekorogoto enyomba ya sita ne robono emwabo sereti ise mogusero no tondo mwabo bono na ubachiete gosieka arabu ngina abakabanya mekorogoto bono rende asebuna toikarase teiga abantu no tore twensi ngano ena utataliga bamanyete no torega lakini no tore twensi mangana ya bono igankonyera negia somo chamani indaro nga chinyombe chiaye ngakiabo chichoka elinde kero muntu atebe nga intune heritage torigireti kero muntu atotebe nga kuroro gongorwa mubasi bintoki toko cha gutaharira tororenda gose muntu na arusiko na arwande bintoki una ono igale na kaigure ngoge ndo no konyora chinkara chikoni kwa kwende echiro unda igale bono kya chinkara ne chingya na kachire ninyora gose chinkara chiumiri chire chiro buyabona wakere chikoki buyabona sana ayo toligereti ngo tebinga agaiga ngoko kuri tukoria rero mwana taza ko kunekemero kya ndizitivi iwa boni gangwira nindeli bageri go chia sechemani yane iye go tigotobanga una chinyombe chikire aba muraba libatenene chinyombe chu batwere ko chairman nari gukuburiga gogo tiko bateri bawo to kwanda igoro yamangani nyombe yabo igogo tiko tote ogo tiko koraiga ntege tangani agera kwanira marieta ye amenya ko ruwatebe etogie
unabono gendongeroro manyete umugusi akwanite omuraba wabo njali agwetogia kwegoranga munjali omachi ndibachia bokendu amaja gwesigo ngora atairo getigo siomba then amanya gotwera naki abuso babo mbinto kibirororo bitakeire biegererwe bagoso kiaro mechando kieroro atakeire serikali etokonye. Karibu sana. Embo ya mono sana abami tumunyagitinge ando se simwabeta nkagete mwigura manganaye na ende bono letu kulia lero ndi no mogoko kinyumba kya itu kya gusino kirega wituru kwane ye maseyemo motegerere buya mwigwa manganaye iga abaikere kroyo moito aso abeto igweti mubwateri bagali wake simi na kuburi kwetera ni TV mumanya manganayo ukimi mono egombo giko chaka kurwa enyumba yeito ya Bubasi munyakero go munyagitumbe kuri Bubasi nakore kinga kiyine cyao tenango kwani abantu baminzo bamwanyagitinga dose babeta bare seitu gusia na isoko ya gusi ubatebya eningo na nyigira ari Bubasi minto ningitu kwenda gukora cyake munyagitumbe omwamu gusi heritage abagaka nabangina itongo mojoje tongo no gayana oyo tenini bosibwa ino n'umunyagitumbe Bubasi gibwatete Nyabiosi paka Motonto amarietane yongoro kwa Musa Muranga Keoro noyo Nyaundi noyo Keoro noyo Maeli na yandira ari moino asenge njichinga kiechi Bubasi unatwa bagusiengi maiga na bota kitiko batebya nga igotora asoko rwanirira amaiga atatu yo mugusi nambeyemo umuntu witu bantu baito basirire bana baito basirire pakana n'abantu abagima basirire asengenjo batari gukwana umuntu witu nore bono n'abana baito boga basirire ndiho nambeyemo no kurwanira umuntu witu nkinda gito gukwana umuntu oyo ito bunda litu aetia no tutaketore twe ebitao birikwe abana baito kisukuru primary schools and secondary schools basomi bw'umuntu witu una kinyumba kinde kire Erebuya gozere bubi erebuya enambende tulende kindemero kyaito ose enibo yo mugusi nendagera yo mugusi kuna wana Bubasi ntobwata asakuru kwanga igena lya basweti igena lya buya abumbo basi asabanta aba baita barabu bari boja bari batucyandete batoye tuburayi no batucyandete kingira kinyinge bari boja bagenda babucha magena oroche baumura ekyane ligena okogenda ono nana bugwanja kurabero bona asibuna agio ari korosi kubuya eserikali yitu yali kuligiria sai buya nenibo etali gusira kurwa somo gusio yitu amaganani Bubasi mtuwa chagete emechiaso abana bayichigosori abana bayitombaro egekone ubwena tekorete nibe nene asigusiye ito lakini asenenju yabarayi bayito babuji babogaria manganande batari kobeka mangana burunge anga gusine nsente nenku mono wono ndake ukwana iga nimbuate Matego ngayako Bubasi otero Bubasi ogotire bos no kamonde ke bateba
omugusiando cia simulireti kumuranje ntu chandikete mono eserikali yeito eligeri mono ntu twajakire mipira twajakire gisbodi twajakire tengo yeito etengo ili yare gokorwa nabagaka nabani nabakuru igonto genderete tugusaba serikali andonzi asimule andonzi asimugwete liogeri kumuranje tuikange moto ete way forward abantu aba enibe yagenderere gocha no n'abantu aba baragu mbagocha bacha kora kuna togotenga igo nabonda kitoko kora iga n'abandi bakwane buno mubasi ebimbiro n'ebinde binge karotora nyole chingaki ntokwane Buya mono obasi unchage bakamade muna mwinari nyamagena nyabigo nkoru alia osikanga kwa wanyuria amugongari gweta bono tigangende asoyo minto munyagetumbe naendo mugwenia kurwa nyari bari masaba paka chache daktari munyagetumbe nabagaka nabani nabakwani mwese byamore jasa maria tango kunaftali obare yondo daktari bono kwenda kuboro kinyari bari nebo atachinyomba chinyingi lakini tutu yatoya na ntuno nyangura mangenga yes akangenga chamo siori hapo sasa ule kwa mratu ayo warmi kacho nsema ngaba turanga ngo yes na ele nyari bari abatondo maro na baba bateba na tondo maji sikutenga biri kuna mabera mburi yako guswaga ndobo ko munyari atawanga igo aba kuje para aro baba bateba ntuno gucho marwa mokoyore rocho kumuswa akorwe ngori okumusara kwabeka ewe Onjo gucho marwa mokoyore roche yani emineti na our togetherness ase goso our togetherness is always our strength kamuramo na mugutwa gutariamo mubwatingi na kibaho tena ntuno gucho marwa mokoyore roche ogosiswa akorwe ngori okumusana kwabeka bono nali bali unyangore mu murumu wabo isera mu gitutu abuna bamura mu bari ngo ekero nayi unyakundi nakwanwa ekero nyakundi aje tugutuka bazo bagitutu bagatena tikato nyakundi obogambi unyangore agatanga kupinga bagitutu bagajamba kamatego takuskalende anya tutageti nyakundi akaga sobo marani ayari agasiku akaenda musoja matabu oga musoja kama tukomba kega kana nyabururu akaenda nyanjwa akamera nyanjwa tukomba kega na akaenda nya asabu kunyaura bono nyaura anino mubasinara mubasi uyo no mubasinari eria wazero yo ongo kumusioni musioni ko bona baisi bakira babwate kyombe turabagatera tukubaura kyombe yo tokwana nekitu tukubabua tuteme cyose atagenda bakanyagura mambi ese yewasa abantu bacu gura igwa kai seye ko abamura bakubwata musio lagale ko itaba nyangore batano unyangura kale ko itaba babiri peri wonjoka unyangura kale ko itaba batano musio noyomo musio lewa deiba basi watu achaya ndoje ko tukora bari tutame bakatamba bakati kyombe cyawo mai wano libago kama kyombe ngombe yawo kama yo ye okomenya kikurumai kyara ni komanyete kyombe cyawo kikwabikira kurumai kiriki atikalete maiga eyere maiga kabisa omontingiro chikana kimentingiro kinde kyakami bali bakayande kyombe cyakinde kikyara kikararanya okoraranya no korara ise kikarara ise abamurari bibaba tamye bakire ba myokiri bakire bakaira na kyombe bakakisora mirone kabekwa yende kugutusiko yende nyomba chisukuria chinyama chikaitora baka ikindi chikoyekwa ikindi chikosambuska amarua batieru alibona bamura bakubaragire chinyama cyo ne namakuma ne amarua alibakosoka isiko bako chigweto kimaite nyone twani ko yabuire twani ende kwekeso chemesa igora asare igoro yesare igoro mbona ninje ona bamura babito na babo chabago so emesa igoro alibako te amna nturo nyangura mangenga kangenga chia musio ule tomo mura twa igoro menu ke gachore sima wa batoranga ngo apo ama uba batoranga ngo bakatindika abantu bamwabo aba bamusio bagadago te na bana chikuya abantu bamwabo batikubatindika imbachi bote chinso tikarugoro tikaria chinyama chikagora pi ama ugo kakatigara ama uga yararangura ama uga batoranga ama uga alia yabantu akabweka nikuchi chingo baona mukisha tena
muna nyangure nyaure tumba kuna twayogora menuke gaichora ise menukora Manyinga. menuke gaichora ise mauga abantu nankanguko uyu musyo wana ile musyo ali akagenda ukotamba kwa kabera matukuma kenda bamura bakumubona babo demo nduri ziko tajiki bantu mukire musyo ali akakora babo tira akawumiza akakotera nyamachi bamura bona bwaliete bamura utamba ba ogeka nere urutamba uyu akagenda bakanyamachi akanyora umutondo nararo umutondo nera aserti umukona umutondo kugikorigereria musyo ali ugocha nera akugoro ekera bugoro musyo ali agekaransabu bono utondo uyu nero na utondo machi nsugutenga biriya kuna mabera mburi akubusu agenda boko munyari atabanga bono uyu utondo ya serti umukona ekera moseria akaraba minto ya igenekia wamo tigaturia mabere tubose ayemburi todo mundo yo muto bekeri rongo akire sabanta undi bwasiora onje ikona riera bueno tuasange mo bebe urware ngo bakore ki ono bakabusa bakoro akawo mundo yo umuntu yagata agaita na asaba kindo muki abakikori tanyoro no yo una munyari atabanga mba bangi tuna oyu babana banyora na kom agauntu kana na mobera ari kanyareta kali bakanyora musyo yagocha musyo yakabase ono igo ikia bwa manga kike kia bwa maneke semono gaki ba sereti bakaseri okona na babu ono musyo ujire akabase na musyo okorereki ero seri ngurwa tamba wana ine abanyangore yito iga nyari bari aba bono baisi arene dukia abandi gukia aba onyangore yabwata bakundwa renga batatu morane ero umuntu no monene nina momobea oyo kabere yakoruke muntu nere ngene nyakoni oyo gatatu guamboka nere nyamuyo nere munda nere uryango abari kine kinyumba bo uryango ne nyumba nere umumura oyo inyumba rumumura uryango rumumura munda rumumura nyamuyo rumumura bono umuntu were nabagata abana batatu umuntu yonde oyo ke muntu yabwata umumura yomo ndaga takanyora kamwana ekera basi nyana mugaka aisa kitu kogenda matuko make akanyora kamwana bono kanyora kamwana aka anda kaira nabo abantu ababoko babo itoze na ntungu wanda songa bantu bali nabo Rwanda song bali nabo baba sababu ali sana wale na asetu wabo atanyali bali kona kuri itora ase kumunganji tori kurwaje alina mani ngata ta ukatumunganyi ate nyali bali atere ko nyali bali onya kono no umwana itobo kubuka so no zwa kukieta ozwa tulia ngata kanyora nenda akagwaro na sana wale ni moyo bono oyo mukungu oyo mora nere ligasinya no mugago nyangore akagenda bugetutu akanyora umusacharo aba moya bali ukugura bali bugetutu abahange bali nabana bayito musuko ukubeka na turamo tokenda tekona kubeka namo ntoro rusentorusi abana bayitese bakiete muraba kabea babayenise aba mubea bono yotigarete banderi atati nyali bali nere bere nyumba ne mubea nere boni nyumba ne nyali bali nabonya sanyi bagete kona nere nyumba iyo bono nyali bali iyo nabuturiho bono bakali korongo amagenda bakali ganda kuburia iyo tuligerete CCTV gari bono tore nyangura mangenga katikati nanto igure mesara yae wose uneba kantene ngare bono ngo tore konyora kurwa aso yoteneine atwerese nki muya kiboro gweke gusi SMU turahegere Mario gokiaro meteki yani ngo kiaro gotobeka uyo mwaka endera mbya mono nyali bali nchengo temo kurusi turende nyali bali nera someti abantu biya sana mbya basomete kuna chinse amachinde kisometi abantu abanyali bada wangu bayira ndimayo mbanyo oleta kisemi kyamapeo kuna abo Justice Nyarangi na kwa batanga ni basoma kurwaroro abo muntu ndo kwa unyewo naro rero bibonywere abo ogero Agustino bali banyorta kisemi kyamapeo bakabona bakagera abana bandi bakamenya kurigereria abantu abasoma bakatebana n'intu tikatwira abantu skuru abantu bakasoma abana mbya basomete bono obakongu bwachi abantu bamindu kusiyengi namarwaye marwaye akire ene naronda ile tageka ko batebi
chiro munya kitana na kuana ndi kukanyiro rende na kama no tuto kuana marwire achi kasa ya chire bono ika itamanya tumo taka itamanya tumo tukwate tuma kasa tukatwara brain kasa tukatwara skin kasa tukatwara pride kasa tukatwara mouth kasa tukatwara tongue kasa tukatwara throat kasa tukatwara breast kasa tukatwara stomach kasa prostate kasa hemorrhoid kasa cervical kasa colon kasa kidney kasa liver kasa skin kasa chinyinge kai aina marwaire achiri bono ga afamili tamanya titachiri tamanya timotoka kwanza bono amatachi aliakobeka chinyama iga chiakera kurwariga chinsuncho chiengombe chiro chimburi chiroro chinyende na ochega tiabu kuochaga tia bikome kama buta amagenonsi chingoko chionsi lero chikotugerwa gesonanga igabono chiri chinuru uri no burwaire nakyo konyora kansa chinyinge na matachi umutaka tabwati makuta manga uchikobeka likabona tonya libisini aba debi mwana tonya libisini bitigale manga toliere lakini tajiri uri ko bano serinda gara ko umara oko yemeza bikombe kama kanali tajiri aba baraki ego isande kabune ndagira ne engia bando ami amafuta nara letro motana chindagire chingoko amafuta ya gutuka chingoko iga ebi na mama aliya kara chiro so mubiro taikuruo pi takuruo bono kalete akwa gacharo bubi egi ntokende iga indagire gochia egi wana stomach cancer chindagire chiri okuria lifestyle yawe iri okuragira nero ego kalete ro muchana igo bono chinya mumune chichombe bamintu abantu baire ngora nchiringia ebintu binde yotogenda tokwirenda amarwa chisigara amangana breast cancer ne namaru throat cancer namaru ne chisigara ne chinyasoro igoro twa ko inkarja bana waito ke anmoneke bali yitageke batige bayirwe sebinte ebyo mbacha ko ikamaru ile asemebere yabo paka bono prostate cancer ya chire yabagaka bachandikire sana prostate cancer lakini chindagira na ochire aina rechati ri chindagira chati chindagira ora chindagira chingia chigwenda te kuriegwa egere ntonyora amarwaire ogende naro ogende Kenyatta ora abantu bano bali amatachimwe chigachigo suka ora leuna abantu barwarete okubari okuwa kwa bero goko lakini ngendo nango kwana naende kende ya breast cancer mario banalo tingo tigago kwana batebyo mu bisi kiagera kyokino abana bayito bakonye kama pera ebituma mochole emerongebere nekemo ebiemba ebituma mochole birenga emerongebere nekemo ebiemba bibiwate ebiemba bitari ebirepi na bitari bikompi obirete aje besinye ira unire besinbo obirete obibekega obiaro ngo chiabesi ni no moyo obiaro mai gota orete ko no sunyunte akarwa sunyuntiro kore oreta majirita isano obekime oburuge amacha beri oburuge omanya kore tegechungi ochungi omanya koreta karwa chungira echusi achira makanya omanya koreta oboke eturito sangani omanya ko omuntu oyomo musuati basacha bali kuno abasuati anywe dosi yugo kora yejirita isano yako ile miaka 5 takonyora burwire wa breast cancer yani miaka 5 yako era ndakora abantu baitu basaba kora ibo abaindi nabo ba wanyagetinge agire chingo bana kuno abaindi nabo ba kora ibo bali kurwara breast cancer abantu bakorwa aba Mexico America njena aba America miaka mengi sana naona ngeke kutoka kule Asia Mexico bali kurwara breast cancer igona abantu baitu wata omoko obo manyugo mokore na tobate bibakora ukora aho montasibe breast cancer te lakini rende chikansa chinde bono la colon cancer njiroro hemorrhoid cancer njiroro chikansa chigo cha kwaela wapi mapema noya prostate yokupi mapema na bawoko ayo rio ndigeretie asendezi TV bona litukuna ime torerita ngogatigati igwa iga no kura nyora mangana ya mere
omonyagitari oyo ntuchikuri gichinga kiche chiabene achigoto somibuya na andando hospitali aratoke utatigandi Steve bono ganata getena kine mbwanjo mugako orasukuru abo tutukuri bagari yabene oratweresa ngaki baada yo gwetobye mbinto kinande mali andoroche arakonye omugusio ito are ensemo yabo miamono seri bagana ne miamono ko mbatebi nali bali ito panyabo takete mission spi ayo to kanyaba ne na bantu bagusina banyuri bagonyeko MSC MSC na ayo toka again to individual toka manana siko toka raro ebirango ati toka biraro bone birango ati ne binte bisini ngo dogozinda na banjari ebinte kindagire chichito ebitumango toka biro boronge ne kindagire buna bono tia vakato yo tiagete chikakira kiri ya sai digato sene ali chichiro chitoke na ende mono ya sa tu anjire na into ese mogusi heritage tonyore asitokobeke bintu bito bya bakoro iga rusinya libalia bochanorenkisi etauni ekubwata chinyomba kyonsi abantu barete bintaroro egere ekero abantu baitonyona abana baitu bakwande chisukuru bakore twacha kurigereria karo kiesho barigereri barora ebintu bita bakuru bana otumira Mbuyamono sana eyenero mwagerango chinko bichingyo eyenero ndisikivi ayoyo toligereti tigatogende e break akega tokuirana inyira nazo mugakuri ngonya gwekumba sari akireta ikangaki omone none na ndo toletero mu murundi liba bukabisa na yatwerere atotebiga ki inyoma yabo omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero una vale mangaye omwana bwenguko gatebya kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chezi cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko Imeandizi TV Nyabeta Oasis Specialist Hospital Kisi ensemu yukurwa obukorli guchia saba subati barya bibu atranitie nigigo kumanya igoro yobukorli obusera burya bakurwa guchia sebare. Tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali yao ya afya wanapokuwa wajawazito, punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masuala kadhaa kama vile lishe bora, afya ya mama, umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito. Ngukumanya bare iguru yesabari ya antenatal postnatal care iguru jindagire koegumwana guse nutrition eye checkup pelvic exercises nabo igo general consultation. Tuko na pediatrician, tuko na gynecologist na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Masomo twanyorire yengecho wansira muno ko chate sabari yo konyoro yo ko gogori omwana kwenda nere sabari yo mpaka
unogokinia omwana oyo nyatore NHIF card nige ukava korwa maternity mpaka ekero kwenda nyumba batariringa kikindi kyonsi ime y'omucukisi angene sukuru y'okwegeria iguru y'obubwenia ya KMTC gosoba kirisimi ase namba enoti 52 eyemo mara kabiri inyeyemo enoti 5 isate noti Oasis Health, together for better. Omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko katebya omwana ayo byo tuligereti ekineki ngekero kyomugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa tarimanga nambiro uranyore tutakwane na ndibitakore gasi bone gengaki etokunyerana kiyare guchimagega bitokunyara gutumeke ngakiye bitumeke anonsta yoranyara manganaye una bono ndaza gutebye kare kingo bonja gatumekire ekiyagana gichiarengo boni gato kunyara gobeke muntu ngobo omadenga gendo obisi okoregas ibindi ndiro byabakoro byahitiru nechinga lakini bono ukunyorambuya na liora manyaso ogochia naye ngotebye bona ndigangira naso mugaka esiburi nekegere kwanza ya tono libabu yani babu ikaidi bali babalangaji barenga bakaka bejingu atoretere mugakunde nere kurwa ase nyombe ye kubwatia atwerere buna yari ingakia weto gikwanza gende giyo kongo kisare ke muntu kureto ya donya ko kanyocha ko to gigware to ngana engineer boti iko atotebya marietaye eto gibuna ba weto nera to toe ebia sobo asarwete kurwa ngia weto geri ngaene ngakia roche endo bia sarekire ngayota gete serikali to konyo gusenga yoroche ya ferie tari ko to konyo mito mbanya gitinge mwago kire amangana mo igure kurwa unyangura mangenge unangenge de chamusiore bolo twasoire maatega atukuruga ndibachiyabo ke mo cyari macho wendo bukina boyira umugaga kuri bunjani twanga mangana minto mwago gara mwagira kingo binaliye to bosibule takuire minto mwana getenge to mo church dongo mo church yamono sana injese elieto ngoro mwe Clement ongeri muna mwego no monjalinde omaje tindi bajabo kendu itaro getige sio boko enda boya bokia mondoliete ngubota hoja mintani maje nege sakwa kuna bona monjali umaite muna abaminto bakwanirega bantu baminto mwezi na omwe gwete kuru bonjali asaguru kunga inani gosenya kwa ase chimbandira na chia Eliana neli yabe yikomera nako rukunga inani ariko nchari mahati bamonjari bamurawa mu monjari baroro no mu molenda naro mu maliba naro mu yakum mu majabe naro yo mwabu mu mwanda tugwazo no mogita naro mu mbule naro mu yekinaro mu mokora naro no mokere naro abuna bamurawa monjari kianda Mali bakana abange banikia na obana naweza kokya. Kone buna nabatebiri monjali nero bwate inani so mugusia karate so mugusia rwete korwa. Akajega karigire riga tuno gie ko kunga ansaria. Kola tera mole menga. Ligereria saria morore. Ligereria saria morore. Ah, sensaria nero. Bona buna mwe tabere ko wa saba usia mwana kitinga maminto ba kwandire. Amonjali na wate minto bia yale ko kara kyale woka kuna bone nsali to kuna kwa na ba minto nsali ya wate ngenje sana so mugusiba munya kitale kwa ni ko ya marwaire ndera ga kwa na marwaire kwa na jikansa kwa na ngendo kikansa jono jia kabeiro na gichia kora jiga ko tubuka na jiga ko tubuka na nsali ite ne ya wate mito yonsbi ale ko ruwa ya marwaire Wana genda kemenzali tuachire tuanya swana nirenjerembe bakemeteri arengo ya karire ya erire emetesi are korwa ya karire ya erire ubu mwenga ngate na serikali nyandi libanja
ensari erietugwe emete erionye gotema kwira ni guororo eira nigwe egera abantu bese bakonyeke kurwa se emete eri arenga mariogo ari gokonye gesabuitu ebinto binde tigamente no munyagitari ori okwana gaiga amarwira amange na itokwentera kindagira twakalire jakalire kiasiri yaro mongi na kala ko ene ujeri atanga mbutore nabwo bwese getinye ki abu na ndo kwenye kinyongo ma kubeka makutande enusukiro au karangere getinye binto bitu akalire na marabu ali asirire kinju kujaga sunyi nturu cyaro sukujabe kukinyeni kiasirire toise kwira ne binto biri bite bikolo stwarenge na wako nyoranga amarwaira amanga achakire gokea tindi wote abanga toira nopi ntoko ne arakoirana kurende bine mbire to wona ta kora ki gotema tunyale kora ki koirani na mono tigankwa no so mungu ke songa nge lifestyle yono njira to menyete iro to mete monera ya galire nera ya to Nanti mwaka talire kana amanyi kasanse mukana mubere mwaru na kuruga igasitore gasensi monto ga baka manga ngala na ko isiko ga ko monta ko amkulinde pikipiki tiketa takia sakura asabule kuita anyora seko itaka ga abone pikipiki chibone enjire ritu hale gotara yonsiko kale bokone ya linge mebere ya ndoki ya mebere ya konga amanyi kasanse mukana kwanya ngana bobuato mubere oiseine kuno mna kitari mwe bataba na nge to kale kuligia kango kongi butambi kale ko era antika tiki ma soro baba na bi nga na boka ka baba ka wansa magutari gara tari so mo beroi gara ma igam ko iro rana ko tawa nge enchera to menyete ne wera to karaki ne wera to e onchorerie egere to nyale ko konya emebere yitu na mono na ne ko tawa ige ngo sabana na serikali ese ngenyo jinde mrojete jake lakini mara ko torera asegetiga no nyane mete to ye ke busine to asegetiga to korek to ko yeka egere twa rusio ro twa rosia mario ko biabu ntonya gote virira nya kulia mario go ye ke songoka neme nana ye ke songos ne mete yo korek mete ya korosu kone go ta kaira ngakito lakini nalo salanga anye ndiyar ka nyalikan tonyo ale no na ntu ase ntogwene to konyora sto komerana na ntugwene to konyora ase to kobe kanento na nange tijeiga to ko rosie mete yeito ya konya bantu bai bono kogende to gukwana na dianda kugwata muno ine monchari omache ali bonchari eliende mero ya bonchari mbinto kitubwate bieke busi tokoroka heritage sites chibwende kolendwa oratukunirevere isatu aya manara ko batevine sali yeito ensali abwate ngenje ndasa na buna bono ntu abwate asbaro gurunga lige na lya kwambuka lige nelindi abwate ngenje so monchari no mugusi ni abwate ngenje ngako ga ndororongo kora kwalinge gento git ibunga ndi abwate ngenjo aso monchari ale ko gendo nere seke mira kiaye igondiro ino lya kwambuka ndiro otatigomna nabatebi ngabone sali eri ajakire gosarigwa none bintu biri byarengororo byagwenete koegererwa byajakire bara sali ajakire gosirigwa nani mna nakolire bateba none ne to kuigwa matembe kana ndende ro batebi nga kare totamati nkaliriri none ne kero mugusi bara kana jinyangi ensali enga no bara gotanga na kurwa ibintu byarengonga byagora tere simboliko rugororo mugusi ma kumenga waneli banjiri gogaraki bona sibunaga oro tinga bona ataki gogaraki ataki gusira ne bintu binde no nya sake iru na te abobule mimboro robo gwana to koegererwa ole mimna gwemesia matoke na ndagara yo mugusi akiro twajakire gotige binde byo gogaraki bigosira asenge njo mono twajakire ko enda rero nga supermarket kere nga nali to ko enda kuri supermarket iba bako genda mugondo kwa urusiri to ko ri refresh yo gogaraki oine ke abantu barage ngoko genda supermarket riri abai imi ndombire muna bona jinju kunja kabere bon jari nyinge sana bagwena to ko be komokia bachira ne gira na juana jigoro juana to rosia maguta
iye tukuri tutika maguta ya igendo ye songa asalime bire tingo dikobo motambe mono goikiraga abune na onda batebinga mona nasabanye bia serikali gwanja etonyorera sitokobera na etonyorera mona sitotaka turanyane kubikana ne mete yaitu egere torosha mari gokorwa bia mona sana bia mono umunjari rero tata tebianga ariki sanganeri ntua bwate umutore gokonye mugusioro musio mugima uri ko kumunyambira umunyambira n'umutore gotene nayiga umuriyo rugana ndo cyo so mutoyime orosibira kimbera round muntu ugasambire nyumba no oso onyori kimu machinkong utare kugweneka umutoyi no rare kwegwa onywa ogwena akabari kiara gya gatoro mutoyo wanu twaerire tari mangana ngo kwana mangana na yao no rohos obayete kare basali bono mwaigure buna kanga bune ngarieria ari nyosoima aria umwari chisanganiri chiria inanirire no ria ringi tokonyeke bono gochiko myoka pakase munyagitumbo minto kurwa Kitutu North umuga kominta tinarato nyegeria keiga atotebya mwana mayo muga kari bogeriria Gonzalo asama dieta munguru ono buna chinyombe chonsi chaga togiga osenje no mugetutu nda yencho anyamba iseke korbonchari korbobasi ngo bari gosanera bogetutu ngatangori nsoke bogetutu asemanga yaranda baka bogetutu abananya ngombe ntuba bwate abaiseka babo nchari no babo yatanyo batakairo getige siomba ntubarata tiabosa asenge ntoki emanga one mangeye une ngoro ya narenge mangaria ngoko na manga tubagendi tegera titwairira abaiseke kurubonchari nkurubo basi bosa mbona na baba konya komerera go chabo getutu mate bona ikie mange ya togeriwa ntua bwate ngoro amwa obona baga achire bayunganga na bacha banya korigereri ngoro mwage yo naende emange kaba songo bacha bato simekera meto emwaro kama kiuchigam emete tegasire tie mete yarenga wasemeria yakabeire manga ntu abwate monyinga ore gotoka manga ntu abwate mera yare gotoka manga emeribe yare gotoka manga emenya gesagane yare gotoka manga igiga emesisita yonsi lero korwe mete yebo yasirire anyengora mwaga toroche kare goticha ekitwara gotabinga serikali yetonya yancha engoreria yegererwe bacha manga bacha korora yare gotoka manga igiga emesisita yonsi lero korwe mete yebo yasirire anyengora mwaga toroche kare goticha anyengkare mwateba ngatwarora bire intugutware gotuma ibina igobana ne plastic twapa Dari plastic, practice. Dari plastic. Oh, kamanyete yara ninga chete. Bono, ukwalenda anyango twara. Wose ine plastic wako. Bono, ko bagata. Toi kalanse yoto, togotera moino. Okonya gotikirinsa iga plastic wako. Bono, okware kanyara. Abagakawa. Igoba komete. Ibarine chinguru. Tekole manero. Mukale korara matrusie yungo rusigumore nande no yambona no gende sibitali to koli ke ko mawango go okolia
ori kirunga genda meta matres yeyo bole gogote gukora gento kie enda busia taranse na kie gobono toi karansera toira niege koro gieito una abantu baito ba menyete imwaro ko gosera ibuki estairo ono ya tobere estairembe ono rero okomenyo ko kwalero go pargo nyanga na ene tumwana igo kare bantu go bare ko bantu go miaka uju istin na rio go chakarore mbuchi na rio go chakarore isi yale mwana bio istibia bia miaka 16 eke areke Ojiwe kubori ngana kie miaka ya kare ya narenge oja gogote winge miaka ya kare tu abasimekire chibando kabiri wamanya ngo ino mwana mwana biabere gone bisio bono nabo komanya ya ye bine bimo bia chakire amangana ya kurukunga rai story eyo ne kene na rote be mange yeito tutage togotebere serikali etokonye irendwe tubwatengora mwaba igena muntu igena mengere tugatwara enyanja yokari omusumu yaichwara ono ine omugumu abo mwari kwenya gwatogia mubwate kende bai akego bona ngenda yenchogu omugetutu Nanya bata makorunga bana yubakoro bakorunani bose bata mete koruninani bagacha somo ketutenda yancho kwasomo Gakie kubana nte ngwa togaria koringana na bwa tendiringa emanga yeite sikwe omo ketutenda yancho ntobwate bintu ga totagete serikali atokonye ara tigera asengenjo yowansu bomugusiye kurukundisi TV namangana naransa omwaka naroyo mukwana igoro yowansu lingana karate nangote igoro yowansu lingana ngira nere kwali bekeke gusi lia chamboto ligokwana ngaki amangana osemajira idango tura una kwa bekengane ano yo te kaleta tangenda batebyo bolemo ne chimuma bolemo nuna bagakara bangira mulema iralingana lisikuno bolemo ne chimuma naba mitwa totegerete aba tuba tigira abagaka batira bangina babo ukule omuntu yomanya ko bolemo bwaye wensi wakiri aunde tobekere na chiapo wiki egocha ekere tokuchigocha ngochiko kwera tura mangana onsipi turweti twigirase tutachiko kunanga ubuli monemu twakirira tukanye wiki egocha tonyore as Facebook Ndizi TV News Digital tonyore as YouTube Ndizi TV News tonyore as website www.ndizitv.net Omindege tenjibo amugeta imagana geta likenje ubege singororo omindege tenjibongo uwe singororo omindege tenjibo amugeta imagana geta aya koronga imwaira sinara magoro mogenda chini sana vamos mukale na matare kala ah pentingi jana biro